Bienvenidos a nuestro canal de reparación móvil. En este video os presentamos cómo cambiar la pantalla de un Huawei P30 Lite. Levantamos la tapa trasera del dispositivo con la ayuda de una pala metálica y una tarjeta de plástico. Retiramos los tornillos y desconectamos el flex. Retiramos la batería y a continuación desconectamos el flex de la pantalla. Calentamos el dispositivo a 80 grados Celsius para aflojar el adhesivo. Retiramos la pantalla antigua y limpiamos los restos de pegamento antiguo. A continuación empezamos con el montaje.
Aplicamos pegamento industrial. Instalamos la pantalla nueva y conectamos el flex de la pantalla. Colocamos la batería y conectamos el flex de la batería. Atornillamos los tornillos de fijación y colocamos la chapa protectora. Conectamos el flex del sensor de huella. Pegamos la tapa trasera y comprobamos el correcto funcionamiento de la pantalla nueva. Espero que os haya gustado y nos vemos en el próximo video.